pondasi iman tuh tadi ada 6 malah jajar kita napa ngarannya rukun iman ada 6 mulai bahari sampai wahine 6 kada berubah. Lalu bayanu dzalik penjelasan nang demikian tuh kayak apa nang antuk minabillah ikam beriman lawan Allah kayak apa penjelasannya. Lalu penjelasannya jasidin anta taqida annallaha ta'ala maujud bahwa engkau meyakini Allah Ta'ala itu ada. Apa artinya maujud? Mustamirrul wujud la akhiralahu. Arti ada itu senantiasa ada, tidak pernah tiada. La akhiralahu itu artinya tidak pernah tiada. Kenapa dikatakan Tuhan itu ada terus dan kada mungkin tiada? Li'annahu ta'lilnya, jawabannya, alasannya. Laulam yakun maujudan, amunnya Tuhan itu kadada, maka na syai'un minal khalqi. Pastinya kadada jua makhluk seikung-ikung pun. Mun Tuhan tu sawat makhluk nih makinnya ya kadada. Jadi Tuhan itu bersifat wujud selalu ada. Kayak apa jar adanya Tuhan? Adanya Tuhan tidak didahului oleh ada. Tuhan ini ada, tapi adanya Tuhan kada didahului oleh ada. Sidin sudah ada, kada didahului oleh ada dan kada diakhiri oleh kadada. Itulah Tuhan. Bila nang ada ini didahului oleh ada, berarti itu lain Tuhan. Bila nang ada ini diakhiri dengan tiada, berarti lain Tuhan. Tuhan itu ada, tidak didahului oleh ada dan tidak diakhiri oleh tiada. Paham kah? Maka nang ada ialah inya nang ada. Kada nang ada kecuali inya nang ada. Paham kah? Buliki sampai tengah malam itu aja ada jadi takon di orang napa jurang belajaran majelis selama ini tahu juga guru yanur pina inyok pandir jar ada disambat juga bulik ada antara ada dan tiada kah. Jadi intinya Tuhan itu selalu ada. Dalil akalnya Tuhan itu ada, adanya alam. Ini dalil akalnya. Mun ada alam berarti ada nang maulah alam. Kada mungkin alam itu tercipta dengan sendiri, kada mungkin. Pasti ada nama ulah. Nah, lalu pangguru jar kita nipang adakah kadadakah? Amun babahasa zahir kita ni ada, amun babahasa hakikat kita ni kadada. Karena adanya kita adalah wujud majazi, wujud incaan. Nang sebenar-benarnya ada ialah nang bersifat ada. Sedangkan adanya kita ini hanyalah kamuflase ada. Ada tuh kamuflasenya aja, incaan. Buktinya adanya kita ini didahului oleh ada. Adanya kita didahului oleh ada dan adanya kita diakhiri oleh tiada. Berarti kita nilain Tuhan. Sebab adanya kita didahului oleh ada. Siapa nama dahului kita? Abah mama kita. Abah mama kita kawin, begawian siden. Jadi kita lewat zohirnya gitu. Artinya adanya kita gara-gara ada nang ada. Siapa nang ada? Abah mama kita ada. Lalu ada kita. Lalu kaina diakhiri oleh tiada. Tahun berapakah kita nih kedada lagi di sini bacaannya? Maka oleh karenanya itulah beda antara khalik dengan makhluk, antara si Tuhan dengan si ciptaan, berbeda. Tuhan wujudnya asli, makhluk wujudnya majazi, incaan. Jadi Tuhan itu diyakini ada itu.
Kamana guru aja mencari adanya, kada usah bejauh pian mencari adanya. Ujar Tuhan, wa nahnu aqrabu ilaihi min wa nahnu aqrabu ilaikum min hablil warid. Kami lebih dekat kepada kalian daripada urat pahinakan lawan urat makan. Kami parak pada itu ya Tuhan. Saking paraknya Tuhan lawan hamba, wa nahnu aqrabu ilaikum. Kami ini sangat dekat sehingga menyebabkan wahum la yubsirun, si mereka ini kada kawan lagi melihat. Saking dekatnya Tuhan kepada ciptaannya sehingga ciptaan itu tidak bisa melihat Tuhan dengan mata telanjang, kada kawan melihat. Guru bahari mau umpamakan kayak ini Jasidin, kitab tuh Jasidin bila tak jauh kayak ini kawai melihat, tapi bila kitab tuh terlalu parak kada kawan lagi melihat. Nah kawala melihat, dah kawal lagi. Tapi bila nyata jauh ke ini bang, kawal melihat. Bila terlalu parak, kada kau melihat. Tuhan tuh terlalu parak lawan makhluk sehingga tidak bisa dilihat oleh mata telanjang orang awam. Kapan kita bisa melihat wujud Tuhan? Nanti di hari kiamat saat kita diperkenankan masuk ke dalam surga. Mudahan masuk surga barataan. Kayak apa guru jar kita melihat Tuhan kena di surga tuh? Mun kita na melihat kada kawa, tapi sidin nang melihatakan zatnya kepada kita sehingga kita kawa melihat. Berapa jelas guru kita melihat Tuhan? Ujar ulama hakikat, seberapa engkau makrifat kepada sidin di dunia, saitu jua ikam melihat sidin di dalam surga kaina. Kayak apa guru aja makrifat lawan Tuhan tuh pulang di dunia nih. Nah, panjang lah takunannya. Nah, kayak apa aja supaya kita nih mengenal artinya Tuhan. Cara mengenal Tuhan paling mudah, pinandui diri, pinandu Tuhan. Istilahnya orang dahulu ada yang mengatakan itu riwayat hadis, ada pula yang mengatakan hanya sekedar ucapan ulama aja. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Siapa pinandu lawan diri, pinandu lawan Tuhan. Jangan disalahpahami. Bila tahu di awak berarti itu di Tuhan ya sudah jar. Artinya ya awak ya Tuhan. Luput. Itu namanya manunggaling kaula Gusti. Artinya Tuhan bersemayam di dalam diri. Bahaya itu. Bahaya. Orang melihat tuh mana makhluk, mana Tuhan. Oh pinando, seorang ada, tapi adanya incaan. Nah ada na asli itu cuma Tuhan. Oh seorang ada bisi kehendak, kehendak kita lain kehendak bujur. Nang bujur-bujur berkehendak tuh kehendak Tuhan. Amun boleh kita berkehendak kadada nah hakonnya hidup sial di alam nih. Dada. Tapi nang berkehendak siapa? Allah. Nang pondasi iman tadi wal qadari khairihi wa syarrihi minallah. Takdir baik, takdir jahat Allah berdatang pun ulahan. Siapa nang kau melawan kehendak Tuhan? Amun boleh kita berkehendak dan kehendak itu kawa kita tunaikan semuaan, ulun yakin di dunia ini kadada nang hendak hidup susah. Dada. Nang hendak hidup miskin, dada. Nang hendak hidup kada berduit, dada. Nah hidup hendak tahutang, dada. Berataan hendak nyaman. Mun boleh kita tuh bakal hendak muha, hendak bungas. Ya anggaplah ibarat lalakian tuh kayak Verel Bramasta kayak itu nah. Tinggi, hidung mancung, gagah, jadi DPR pulang wahini lah. Verel Bramasta nih. Partainya PAN bang. Oh muha ganteng, kehendak kita kayak itu lah mancung hidung. Nah itu kan kehendak kita, tapi nyatanya dikehendaki Tuhan lah. Kada mancung hidung, tapi kada dalam. Artinya pesek meh. Kata kawai, ayo ha luput sudah sebutin kehendak kita. Kehendak nih bisi duit banyak, bahkan artinya bakulat duit. Saking banyaknya bisi duit. Bawah ranjang hibakwan duit, dalam lamari hibakwan duit. Di mana ada lamari di situ duit. Sampai kalau malam lamari dapur hibakwan duit. Bahkan kada hanya rupiah, dolar.
Amas pulang bapikul-pikul di rumah, kada lagi main kiluan pikul. Itu kan kehendak kita. Tapi nyatanya Bang, Tuhan kada memberi ya Pak. Hendak kayak berduit kayak orang banyak, tapi aja Tuhan dosa ikam seinikin dulu. Kada kau melawan pulang kita. Kehendak hati bisi mobil mewah kayak orang. Nyatanya Tuhan kada berkehendak diberi Tuhan mobil seadanya. Buruk datunya inupa. Datunya inupa tuh berarti kijang budrek, kijang kapsul. Itu datunya inupa. Ada kawa hendak kayak artinya nukar nang lawan ampun orang nang di dalam nyaman sekira awak ada sakitan, bahkan kursinya bisa memijat sorangan. Hendak nang mobilnya tuh bila di karena polisi tidur baju gate nya kayak itu nah. Mobil nang BYD kah wah ini nang halus nih tak bila di lampu merah net di baju gate nya. Lamborghini gina gakinya. Lamborghini dah kau baju gate, BYD kau baju gate no. Hendak tapi ya Tuhan de kijang kapsul mah yuai. Ayo, apa hendak melawan? Kada kawa. Mun kehendak hati itu beisi bini bunga semuanya. Ibarat tuh mun disandingkan lawan Karina Kapur 11-12 lah kayak itu nah. Artinya kan muhabini itu bungas. Rasanya pulang hapok pada gumbili. Kehendak nih kan kehendak tuh kayak itu lah. Artinya ibarat di muka ditimbai anduk sangkot, di belakang ditimbai anduk sangkot. Itu kan kehendakmu aja Tuhan. Tapi lalu Tuhan memberi kade aja Tuhan. Ikam pun si anu dija kawin, kawala malawan. Ada kawa, kehendak hati itu hendak kena hapuk pada gumbili. Ibarat anu telah istilahnya tajuk guru rajin tah. Imbah itu awak sehat, penyakit kadada. Umur panjang, anak baik berataan, kadada nang nakalnya, baisi keluarga nyaman-nyaman semuaan, paasian berataan, baisi tetangga baik-baik semuaan, usaha lancar terus, bisnis lancar terus, kadada kendala dapat musibah kada suah, rumah mewah, bertingkat 4, mobil Alphard. Hari-hari makan lapat lok iwak sapat. Itu kan jatuhan kehendakmu. Tapi kawalah ikam jatuhan menantang kehendak kok. Buktinya kada kawa. Berarti kita bisi kehendak lah. Kadada ada hendak tapi nang menentukan tetap kehendak tuh Tuhan. Pinandui nang kayak itu pinandu tuh di Tuhan. Ada kehendak tapi nang ampunnya lebih berkuasa. Tuh pinando ngarannya. Pinando kada nang salang betapa dada. Ini hendak nihat Allah Taala ya nang ini bandanya. Luput kayak itu. Bapak Allah Taala bisa behira. Allah Taala bisa taguring luput maka beliur besi pulang. Payai lalak. Allah Ta'ala tuh kada guring la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Tuhan tuh kada pernah baisi mangantuk, kada pernah taguring. Makanya ada ulama pernah mengatakan kayak ini nah. Man qala Allahu fahuwa kafirun. Kawala buhan pondokan ma artiakan tak. Man qala artinya siapa yang berkata qala Allahu, apa artinya? Nih, bingung lah. Maka hujungnya pahuwa kafirun. Jadi ulun takune bebuhan pondokan sapaleh nih. Pas ulun pengajian semalam di pondok pesantren bulanan. Siapa aja ulun kawa maarti akan ulun beri duit 50.000. Dede nang kawannya marti akan karena buhannya mahir bila qala tasrifannya yaqulu qala yaqulu qaulan fahuwa qailun wa dzaka maqulun qul la taqul. Buhannya mahir qala yaqulu artinya berkata. Berarti man qala siapa orang yang mengatakan qala Allahu Allah Taala berfirman buhannya bahwa kafirun kaitukah gurunya jar ulun mun kaya kaitu bakapiran tiap-tiap Jumat. Qala Allah Ta'ala kafir lah hatib. Nah luput
Sakalinya qala di situ apa tasrifannya? Qala yaqilu qailan wa qailulatan. Qala yaqilu artinya qailulah, tidur. Man qala qala Allahu, siapa yang mengatakan tidur oleh Allah Ta'ala, fahuwa kafirun, maka inya kafir. Kafir orang nyambat Tuhan guring. Tuhan kada bisa guring, betapa dada ini Allah Ta'ala aja tapi guring, nah kada cocok. Nah totalah. Jadi Tuhan itu dulu yang pertama andak dalam hati bujur-bujur wujud, wujudnya asli, kada wujud majazin kayak kita. Wa annahu ta'ala wahidun la syarikalah, dan bahwasanya Allah Ta'ala itu esa, la syarikalah, tidak ada tandingannya, tidak ada sasamaannya, tidak ada duanya. La syarikalah di situ maksudnya di mana? Fil uluhiyah, di dalam ketuhanan. Tuhan itu hanya satu. La syarikalah, kada ada tandingannya. Siapapun kada kawa menyamai Allah Ta'ala, kada kawa. Sakti kayak apa aja kada kawa dipadahkan Tuhan tuh ada beisi syarikat, ada beisi kawan, beisi anak, beisi apa, kada ada Tuhan kayak itu. Keyakinan kita orang Islam, Tuhan itu satu, satu, esa semuanya. Makanya di dalam Isra Mi'raj itu, ayat Isra Mi'raj Allah menyebut subhanalladzi asra bi'abdih, maha suci Allah yang ia telah menjalankan bi'abdih, dengan hambanya. Disambat Tuhan di situ hamba. Ujar ulama tafsir, salah satu tujuan kenapa Tuhan menyambat Nabi Muhammad itu abdun, hamba, tujuannya adalah untuk menjaga umat Nabi Muhammad supaya tidak tersesat. Tersesat kayak apa? Supaya jangan memadahkan karena Nabi Muhammad talalu harat sampai kawa menembus langit, saktinya luar biasa, lalu kena kemungkinan ada yang mungkin madahkan Nabi Muhammad ading Tuhan, atau Nabi Muhammad anak Tuhan, atau Nabi Muhammad siapanya Tuhan, kayak itu nanang mensyirikkan etikat itu. Tujuannya jadi ditulis oleh apa, disebut Allah bi'abdihi, supaya menjaga jangan sampai tersesat. Inya manusia ini biar patokannya bilanya sakti, bilanya harat benar, di luar akal manusia terus bakal lakukan itu, biasanya dianggap orang itu siapanya Tuhan kayak itu. Nah bisa tak akhirnya dianggap karena kasasaktian ini mungkin ading angkatnya Tuhan, ini mungkin anunya Tuhan. Itu manusia tuh bisa kayak itu. Dan manusia ini pian mudah terlena dengan urusan kesaktian. Bilanya sakti, biar bari bahasa kada alim bujur asal sakti, minyak aja nama umpate, apalagi bisa anak akan duit, bah selesai biar. Pokoknya bila datang wadah silin to, anda aja duit 100.000, boleh pengajian ambil banyak duitnya 1 juta, itu insya Allah majelis hibak taruh orangnya. Hibak kenapa? Orang datang hendak mana akan duit, dianggapnya sakti. Toke nanang datang to bisa beranggapan to mungkin ini tetesan Tuhan, bisa jadi gitu. Nah itu tuh manusia tuh wataknya memang seperti itu. Watak manusia tuh bila melihat pina harat, pina sakti, pina mangaramat, ya itu sudah tak paling kada wali ya. Langsung aja tuh wali, aku yakin wali aja. Pokoknya sidin tuh jangan apa aja dikehendaki ada. Hari hujan aja bahaya tiup sidin langsung ampe hujan. Harina artinya hujan, orang memerlukan panas, tiup sidin timbul matahari jar. Aku yakin wali ya. Padahal orangnya sembahyang kada, puasa Ramadan kada, membaca Fatihah ada bisa. Langsung tuh madahkan wali. Nah kaina dulu ada tahapannya. Bisa jadi orang tuh ahli maksiat, bisa jadi orang itu
ahli sihir atau apa diberi Tuhan, ya macam-macam. Nah, itu jadi jangan mudah percaya dulu nang seperti itu. Jadi Tuhan tidak ada babandingannya, tidak ada apa namanya syarikatnya di dalam ketuhanan. Wala mislalahu wala shibhalahu, tidak ada sesamaannya dan tidak ada pun seserupaannya. Ai fid dzat was sifat, baik di dalam zat maupun di dalam sifat. Tuhan tuh ada nang menyamai, siapapun kada kau menyamai. Bisa namanya itu dimazharkan di hamba, tapi tetap nang di hamba ini majazi, kada asli. Nang asli di zat dan di sifat itu cuma Tuhan seikong. Tapi bisa sifat itu diandak Tuhan di hamba, diinjami, tapi tidak seperti sifat nang asli. Contoh misalnya Tuhan berisi sifat 7, misal kudrat, iradat, ilmu, hayat, samak, basar, kalam. Nang 7 ini bisa diandak Tuhan di makhluk. Makhluk nu diberi Tuhan kudrat, ada kemampuan ngarannya, ada kekuasaan. Ini kita nih nah hadir nih nah, ini mazhar kudrat dan iradat Tuhan. Tapi kudrat dan iradat itu hanya diinjami lawan kita, lain ampun kita. Kudrat iradat nih dibari nih nang sudah duduk di majelis ini nah. Kudrat iradat dapat. Pian di rumah tadi berniat, aku malam ini jar hendak kau dah haji kinoy. Berniat mulai di rumah nih. Allah memberikan kudrat tentang bebuat hak sebida motor, memulas gas kawa, bekujok berjalan sampai ke sini sampai. Itu namanya kudrat dibari, iradat ada, duduk di sini nampak kudrat iradat Tuhan. Sebuting kurang kada tatulak bian ke sini. Dalam hati ada kehendak, hendak kau dah haji kinoy, kemampuan kada ada. Dalam hati ini nah ya Allah, hendaknya aku duduk di majelis wadah haji kinoy, tapi garing orangnya. Ndak kawa. Hendak kai dalam hati ini ke majelis, tapi tapaimbe wadah haji Bilal aruhan. Ndak kawa. Sarwan wadah haji Bilal. Jadi kada kawa datang wadah haji kinoy. Misal, to kan kada ada kemampuan ngarannya dihalangi sidin. Kada ada kemampuan hendak sampai ke sini. Ada nang iradatnya hendak ke sini tapi hujan sing daresan mahalangi. Ada orang taduh dah seputaran sininya sana masih lebat. Sih daras kada kawa juga. Ada nang mampu tapi kehendak kadada. Awak sihat, kendaraan ada, hujan kada, kawah aja tapi kehendak kadada. Tulaklah jurang kawadah haji kinoy. Dek. Kada. Kenapa kada? Iradatnya dada. Namun sudah mencongkong di sini, berarti mazhar kudrat iradat nampak di hadapan kita. Samak diunjuki Tuhan wan kita nih. Tapi samaknya tuh injaman, lain asli, lain kayak ampun sidin. Dan samaknya kita berbeda lawan samak asli Tuhan. Samaknya kita melewati gendang telinga, akhirnya ada pendengaran. Ada sidin mendengar kada pakai telinga, kada pakai alat bantu dengar, kada ada. Samak diandaki di telinga, dengar tuh telinga. Coba pian mun samak tuh dicabut Tuhan, bengang. Berapa aja? 5.000 jurang. Hah. Gara-gara samak dicabut lalu dicabutnya kada permanen toh, 50% dicabut. Hah. Nah, jurang 5.000 kah? 5.000. Hanya jaka dicabut 100% Bang. Tuli ada dengar lagi. Biar talinganya ada congkong-congkong. 2 buting talinga, 4 gin talinga ada Bapak. Mun samaknya dicabut kada dengar. Kada kawa kita madahan nih talinga nih pang mendengarkan. Mun Tuhan kada munjuki samak parai. Ndak kawan dengar. Berarti samaknya kita nih samak napa? Incaan aja, kada asli kada. Basar diunjuki Tuhan, penglihatan. Perantaraannya kita melihat pakai mata.
Mata ni biar ada cungkung-cungkung dua biji, mun Tuhan mencabut basar kada melihat lagi, kada melihat lagi. Biar dua biji kenal badang ini mata tetap kada melihat, basarnya kada ada. Tapi karena basar diinjami Tuhan, akhirnya kau melihat. Itu pun penglihatan kita terbatas, beda dengan penglihatan Allah. Mun Allah tuh melihat terus. Ada kau di bungulan nih nang nampak, nang tersembunyi, bahkan nang di dalam hati Tuhan melihat. Ada kita bang? Kada. Sebelah dinding nih kita kada tahu lagi apa yang terjadi. Kita duduk sini lah. Napa diulah bini Haji Kinoy di dapur? Udah tahu kita. Udah tahu. Kita ada melihat, penglihatan kita terbatas. Basarnya tuh incaan diinjami Tuhan. Basar incaan aja. Ayo biar mon mata kita nih berpenyakit, kada jelas lagi penglihatan. Buktinya orang nang berkacamata toh minus aja matanya aja, atau plus, apalagi nang kandel gitu kacamatanya nang para dua jari kandelnya lapah bener. Maka mata kita nih bila sudah kada melihat itu makin kada dihirani, makin bebanget. Ada nang bawa operasi katarak, katanya mana mata kena katarak semingguan baparben rajin di sini nah. Ayo, siapa nang kawa mau operasi akan mata atau kada operasian, kada alat-alatan, ada kecuali Nabi Muhammad nang kawa. Nak melihat kekuasaan Tuhan, tangan Nabi Muhammad aja menjapai. Sahabat Qatadah bin Nu'man ngarannya waktu perang Uhud itu kan Islam mengalami kekalahan. Islam kalah karena di samping jumlah kada seimbang lawan pasukan Nabi ini ada sedikit kada paasian, dengan komando Nabi, akhirnya kalah. Lokasi peperangan itu ya di Jabal Uhud. Kita di Madinah tuh melihat Jabal Uhud tuh berbeda warnanya dengan gunung-gunung nang lain. Tahabang warnanya tahabang. Dan itu panjangnya kurang lebih 6 sampai 7 km panjangnya gunung Uhud. Itu gunung nang dijamin masuk surga. Karena gunung Uhud tuh bilanya kiamat dimasukkan tuh ke dalam surga. Wah ini bener ya ndak di Madinah. Ujar Nabi, jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Gunung Uhud itu gunung nang inya mencintai kami mencintai inya. Itu gunung nang dicintai Nabi, Gunung Uhud. Itu menjadi saksi bisu kayak apa perjuangan kaum muslimin saat itu dalam menegakkan agama Islam. Di antara sahabat nang cidra saat itu mengalami luka yang cukup parah, namanya Qatadah bin Nu'man. Kayak apa parahnya Sidin? Mata Sidin tak keluar pada batas mata. Nih, nang mata ini kan bulat di dalam, tak keluar nih. Tapi kada pacul nang gugur tuh kada, masih berikit. Tak keluar, kadanya nyamanan mata tak keluar. Nang kiki basan handuk aja sakit. Karena tak buat napa ngarannya rangit kah nama tak buat di mata. Abang mata langsung kalimpanan, sakit bener tak? Ini tak keluar pacul. Nah datang kepada Nabi, mata ulun ya Rasulullah, mata ulun kayak apa mata ulun? Sini aja Nabi, bismillah. Andak Nabi tangan, nah, pasang Nabi bismillah, plak tak buat. Kada bawa operasi, langsung berikit, lukanya ampeh, matanya sehat dan tidak pernah sakit mata sampai dunia. Ayo dokter mana nang kawa kita cari akan seluruh dunia, adakah dokter nang kawa mau operasi mata orang kada pakai alat dan kada batimpo 2-3 jam plak pasang langsung jadi? Mana ada, hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu mukjizat Nabi ta. Untungnya lah Qatadah bin Nu'man dijabai Nabi di mata itu. Pacul pang dulu basarnya kita nih basar injaman aja, sama basar kudrat iradat ilmu nih
Ada lah kita diberi ilmu, ada. Amun kadada ilmu ya gigilaan telanjang tengah timbuk tak. Itu ilmunya dada. Manusia tuh mun diandaki ilmu, paham caranya batape mengartinya. Amun ilmunya kadada ya gila jadinya. Tuh orang kada berilmu, Tuhan kadada mandaki sifat ilmu di situ, gila jadinya. Makanya sifatnya ilmu itu kan injaman aja. Orang alim tuh, orang alim tuh disambat alim lantaran ilmunya tak banyak pada kita biasa. Tapi orang alim tuh bisa jadi orang gila, mau dicabut Tuhan. Naudzubillah min dzalik. Sakit aja ubahnya, injaman aja. Ilmu tuh diinjami Tuhan. Kayak Bal'am bin Ba'ura bahari, alim, mengetahui ismullahil a'zam. Bal'am itu bilanya hujan are langsung panasnya, panas are. Datang orang mah anu neh aja orang sugih doakan Nabi Musa tuh supaya celaka. Nya hidup zaman Nabi Musa. Bal'am ni wali sudah kelasnya. Doakan orang tuh anu Nabi Musa tuh supaya celaka. Hakun mendoakan. Ya ini nah anu nya hendak celaka. Nyata-nyata seorang tuh wali doakan Nabi celaka. Apa ada gara-gara inya sombong dengan ilmunya itu tadi, wani menggunakan menyalahgunakan ilmu, akhirnya dicabut Tuhan. Ketika ilmunya sudah dicabut, Bal'am jadi nang kayak anjing, julur-julur aja kayak anjing bang dah. Apa anjing tak diberi makan julur-julur, kada diberi makan tatap je julur-julur, sampai kemudian matinya su'ul khatimah. Bal'am bin Ba'ur, Bal'am bin Ba'ura itu hidup zaman Nabi Musa tak, alim, siapa menjaya kayak itu jar, akhirnya matinya baik. Dada jaminan bulang kenal kayak kataran hayam, gamis muat betiga, tasbih kayak bigi kaminting genalnya, pastilah mati husnul khatimah. Kada dada jaminan mati husnul khatimah, dada. Makanya bilanya ilmu itu disalahgunakan pas dicabut Tuhan, nah jadi orang gila entah. Hayatnya kita ini sementara juga. Bilanya hayat tuh ada congkong-congkong di majelisnya. Bila hayat tuh diambil orang, tak kali yang lahat dah. Di mana mengetahuan nih hayat tuh ada wan kada, paling kada benar di hidung sini nah. Itu ada hayat ngarannya. Bila itu kada ada lagi, bawa orang pulang ke rumah sakit, dicek kurang halo dokter minta dengari adakah hinaknya nih kada. Bila kada ada, selesai dah, tok jadi masjid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Guru Haji Muhammad Yanur bin Syarwani pada subuh Jumat pas jadi imam sembahyang Jumat tadi. Kandak ada aku mati ranjah motor lain nyambet awak seorang tuh nang tambah baik sedikit kayak itu nah. Bagun juga nyambet dirarasa awak tuh bilanya dirarasa pacang parak mati besi simpon itu dirarasa alamat mati itu kan parak banyak aja, huban di kepala itu alamat umur kada panjang. Huban itu kan surat cinta dari malaikat Israel. Makanya bila bahuban tuh pacang mati aku nek kayak itu orang bila bahuban nih kada bayu bahuban samer warna hirang pulang itu ngarannya kada ingat di mati. Kayak apa anda ingat mati orang dihirangi tarus hubannya. Mun disamir habang ada bapak, disamir kuning ada bapak, boleh ya. Hijau udah boleh, ada suruhannya. Hijau biru di kepala kayak burung palong. Bila bahuban tuh habang boleh samirnya atau kuning. Sekiranya ibarat dilihat tuh masih gagah kayak tanah. Padahal tuha bang sudah barangnya.
Jikinoi behuban kah? Dede lah. Nyatai dede gundul. Gundul kepala sidin sebukuan nyatai dede behuban. Bah bujur juga. Manang deh Jikinoi karena bujur dede behuban gundul. Gundul pancol. Nah ya dirarasa pian awak tuh nah dirarasa jar guru nih bahari madahilah ikam jasidin bila tamimpi melihat awak ikam seorang batamuan wan awak ikam tuh parak mati bahkan sidin menyambat kurang lebihnya 40 hari lagi mati itu bukan mendahului cuman itu alamat kurang lebih kalau ada deh pasti 40 hari lagi mati ada bang cuma alamat biasanya bila dalam guring itu kita melihat awak kita batamuan awak kita itu berarti jasad batamuan lawan roh itu sama aja bentuknya lawan awak kita nih timbul batamuan bah tatamu berpisahnya nah itu kurang lebih 40 hari lagi mati makanya biasanya orang hendak mati itu bisa berpandir cuma pandirnya itu kada dipahami oleh orang yang hidup anu kakan-kakan aja hitungan paampihannya aja aku nih makan durian cari akan nama aku durian hendak benar liur aku nih makan durian tuh orang buang parangai hendak menghabiskan rezeki kakan-kakan nih ya artinya dengar kuitan hendak makan durian cepat teh nukarakan cuma pandir sidin tadi ada hitungan paampihannya aku nih makan durian ya sebujurnya orang tuh sudah diberi Tuhan tanda-tanda pacang mati cuman nang hidup nih kada kawa mentafsirakan ya kayaknya kawa mentafsirakan tuh kawa menyambung apabila bahbian artinya nampak jadi menyambat nang kayak ini parak benarkah sudah nyaman kami kada tulakan begawi kan kayak itu nah kayak guru saman hari kan guru saman julaknya guru sakumpul nih hari Senin kan sidin didatangi oleh guru sakumpul didatangi julak aja sidin isuk jadilah bulik jadi guru saman saikong taho nang dipandiri taho nang memandiri taho sama pada taho rame isok jadi bulik jadi guru saman engge amunnya pian bulik adakah pasan ada aja guru saman tulis saya nah siapaan kertas nang memandii aku ikam artinya guru sakumpul nih nang disuruh memandii nang maimame ikam nang mentalkin ikam mimpin tahlil tasarah siapa aja tuh alamatnya tuh kayak itu tuh di anu apa pesan sidin tuh duit di anu dibagi gasan ini sepertiga gasan ini sepertiga gasan ini sepertiga betulis nah rusak kumpul menulis hari Senin tuh dibarasihiakan kuku sidin nah dibarasihiakan ditatakiakan dibarasihi barasi seikongan sudah talkin akan naik terakhir la ilaha illallah mau empate sidin guru seman nih mau empate la ilaha illallah tok kada bersuara lagi sampai isok kada pandir lagi malam Salasa pas orang azan subuh sudah subuh Salasa ke kamar mandian sih dia babarasih morok tapih putih baju putih kopiah putih sorban putih sembahyang usolli fardhus subuh rakaatain lillahi ta'ala Allahu akbar sampai baca Fatihah waladhdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimin nangis guru saman baca ayat ruku' i'tidal sujud kada bangun lagi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bulan Rabiul Akhir Jumadil Akhir 4 bulan setelah wafatnya guru Bangil tahunnya sama karena nang bertiga nih baangkatan dang sanak dunia akhirat kada tapisah dunia akhirat guru Saman guru Bangil
guru sakumpul sampai guru bangil tuh berucap, Saman sama Zaini nanti kuburnya berdampingan di sekumpul, saya Syarwani sendirian di Bangil. Itu sudah dibagi rahatan hidup. Aku tetap di Bangil, ikam berdua bata tayang. Karena orang badang sanakan, seikong tadahulu wafat, guru Bangil bulan Sofar ini wafat. 4 bulan kemudian Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir wafat guru Saman. Guru sakumpul bang, hendak menyusul juga kah? Kada, karena Sidin ada tugas membina umat. Ya, nah, akhirnya cukup panjang umur beliau sampai kemudian 2005. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu orang dulu. Orang dulu kayak itu. Ujar guru Bahari, ada jar mun ikam hendak, artinya mati itu supaya bila orang tuh kada datang ikam kada mati. Ya nang kayak bersyahadat dulu tah, naja ulun tah. Bersyahadat jaka ulun di wan haji bain bersyahadat bapaget. Itu karencakannya diulah Tuhan, bila berdua nih kada tetamu udah mau mati. Bagus aja kita bisa hadat berdua. Jadi karena bila pian hendak mati, pian kada mau mati, bila ulun kada datang. Wela tadahulu ulun kada mau mati, bila pian kada nyengok. Bila mau ta sampok dah, jangan mati. Itu tuh kebanyakan orang Bahari gitu, nang madam ke jauh rajan. Orangnya di Kalua marantau sampai ke Pangkalan Bun, HP kada ada Bahari. Hilang jejak sampai orang di kampung mahawal, 4-5 tahun kada bulik. Kada ada buriniknya aja orang kampung. Sekalinya bulik Sidin, hidup baileh aja. Aku aja Sidin hidup aja, hendak tulak tuh sawat bersyahadat lawan Sidin bersyahadat. Pas Sidin garing, ada mau mati-mati. Cari orang, anak nih akhirnya dapat di Pangkalan Bun sana, suruh orang bulik. Dia sudah bulik, tetamu mamanya meninggal mamanya. Karena Bahari jar bersyahadat bapaget pun orang. Han ada aja anunya tah orang Bahari gitu. Bagus saya pian kayak itu tak. Dua laki bini syahadat bapaget. Jadi bini udah mau mati bila laki kada datang. Ya laki gitu juga udah mau mati bila bini kada datang. Nang rame itu mati bersamaan. Ada bihirian lagi. Mati bersamaan saking cintanya nih lah. Abu Yahadrawi Bahari jar tahun berapa tuh lah Abu Yahadrawi ini kan Bahari orang Babirik. Bah itu Sidin kuitan Sidin di Babirik, Sidin badiam di Banjar di Palsambilan situ. Palsambilan di Banjarmasin. Jadi Abu Ya ini lawan bini Masya Allah luar biasanya pian. Mun dikira-kira tadahulu bini bang meninggal. Sekalinya terdahulu Abuya meninggal, Mbah Abuya hari ini meninggal, isok nyambini meninggal. Han ramainya nak kita orang saling mencintai dari hidup sampai mati. Nah itu tuh luar biasa benar. Kuburannya ditatayakan pulang berdua. Amun bagusan bagus mana yo mati terdahulu yo. Bagus laki ya mati berdahulu, bagus bini ya. Bagus bini kah mati terdahulu, bagus laki kah? Tuh bini siapa ngento nambah pandir tuh bagus laki aja mati berdahulu. Alasannya sebuting jadi bagus mati laki itu berdahulu menurut binian. Mun aku aja mati laki aku tahan naik kada belaki. Ajar. Coba mun abahnya nama mati bini. Nyarus temat bebini pulang jar. Menimburu sampai kali yang lahat. Tapi binian tak camuh. Itu camuh itu karatnya sampai kali yang lahat. Nang bagus tubuh ai sebenarnya tak bagus bini mati terdahulu pada laki. Alhamdulillah aja lakiannya. Laki siapa nih tak? Laki siapa? Tak bagus bini berdahulu mati. Kenapa ya jadi tak bagus bini? Jadi jar guru rajin kayak ini patokannya.
kunci sorga bini itu kan ada di laki. Pas bini hendak meninggal, laki ini mah hadapin nah. Pas garing, pas hendak meninggal, lalu laki itu pasti pas melihat bini itu pasti, ya Allah, ulun ridho, ya Allah wan bini ulun. Itu mensawat bu laki tak ucap nang kayak itu. Nah lawang surga tuh bebukaan mahadang pian sudah. Napa? Ulun ridho, ya laki ridho bener, ya Allah. Kenapa jadi ridho bener? Tuhuk udah menyandang. Jadinya nyembini ulun minta rela yang lah aja ulun ini kekiran umur kada panjang inggi yang aja nyalake ulun ridho bener yang aja ridho layak ridho bener aja nyalake mbah bini mati alhamdulillah aja nyalake abang tuhok bener artinya laki menyandang sudah dimuyaki dimauki dimuari disariki diabuti dituduhi dimuntungi apalagi ya itu bang. Jadi laki ini tuhok menyandang dah aku aja laki udah bemakom artinya mudahannya jadi wali aja laki tuhok menyandang pas bini hendak mati alhamdulillah nah itu contoh orang bang kita jangan nang itu bini itu bahagia tahu lah pasti titik banyu mata keganangan bini memasakakan seorang ya orang tuha bahari mun sudah kadada hanya tasusuri sisi tapeh marasa akan rajin bini ada nama olah akan teh subuh ada nang manyanga akan gugudo makanan abahnya aja mahir nang kayak itu tak kayak haji kino ini beli subuh ngope wadah itu bini tak anda tak coba mun bini sidin kadada tarasa bener itu Hawaii sunyi lapah tarasa tak maulah kopi sorangan lain ingohnya lawan diulahkan lain ingohnya hehehe bijar en kada gagampangan tak lapah bujur tak marasa sehari 2 hari 3 hari ibarat sekalinya bini ngadada han gitu tak dah kembali tadeh jadi tak bagus bini mati terdahulu pada laki karena bini itu maksud tujuannya tuh bu tugasan pian jua untungnya kayak itu nah amun terdahulu laki mati pada bini iya mensawat barilaan busiah mati laki tengah jalan maka tulak bakal lahi wan laki yak jenya bini keluar pada rumahnya jenya laki ku keluar bekujuk nyalaki keluar pas renjah terak mati laki maka bini desot minta maaf napa habar bo napa habar mun kayak itu kejadiannya kamana pian minta ampun kemana lah maka bakal lahi itu deh laki sangkal lawan pian lagi bakal lahi kamana minta ampun nah itu nangalehnya ampun pian bedahulu mati jalaki aku ridho surga mahadang lah ngatakan bedahulu aja pian mati sarek udah jadi muar guru dejar ada ngaran umur tuh boy di tangan Tuhan nggak usah takutan gin aku guru udah hendak mangga itu mau hendak juga mati begilir seimbah menyaratus laki nyar aku mati pulang udah apa kayak itu ayo umur tuh di tangan Tuhan sudah ada aja kebaikannya ada aja kayak itu nah apalagi bibinian lah mau ditinggal mati oleh laki pian bemuha bungas tapi ada bagadoh anak yatim anak nang ditinggal oleh laki tadi tumpun kawa jangan balaki mengkawa jangan balaki karena ada hadis Nabi dalam kitab Uqudul Lujen itu ada Nabi itu jar waktu hendak masuk ke surga tiba-tiba di belakang Nabi ini kayak ada binian hendak menyerobot hendak menyelip hendak masuk ke surga tapi kada boleh karena Nabi nang berdahulu dulu kada boleh ini hendak menyerobot sekali diitihi siapa ini malaikat ujar malaikat ini bibinian wahai Rasulullah nang lagi hidup muhanya dibungas jaka inya hendak kawin 10 lakian akun jam hadang saking bungasnya nih orangnya tapi nya bisi anak yatim rela kada kawin demi menggandalakan anak yatim itu padiletnya kena masuk surga hendak menyerobot hendak menyelip Rasulullah cuma kada kau menyelip artinya lacu nih orang nih masuk surga
Nah itu mun ditinggal mati oleh laki moha bungas, catatannya moha amun kada ya bungas juga bang ke anunya kayak itu. Nah hehehe. Maksudnya tuh kan kenapa Nabi menyebut moha bungas tuh ya, karena orang bungas itu kan banyak nah hendak lah lain, ampun maaf lain nang kada bungas, mau nang kada bungas ada nang betawar dihendak jurang orang kada hendak kayak pak aman. Nah ya ada ini itu kan apa maka disambat artinya nang bungas tuh karena memang kayak itu orang bungas tuh banyak nama handaki, lalu kan waswis kalau hatinya nih kawin kada nama handaki aja stomat ada nang mencitingi di WA kah, ada nama DM di TikTok, ada man DM di sini itu dan ini minta bang nomor WA kawalah kenalan ini ada yang datang ke rumah ini banyak nah hendak otomatis kan bimbang nih kayak apa aku nih mengganalkan anak yatim kawakah aku sorangan tuh bimbang kawainya mengarasi jarnya aku lebih baik kada kawin yang penting anak yatim nih ganal dulu ibarat hendak kawin kenapa sudah anak yatim tuh ganal jarnya kawin banyak. Hah betuhaan katohaan tuha besantan bapak kan apakah tatawa aja kinoy hehehe aja kinoy mobil aja kinoy tatawa selamat ada bapak merdeka aja Indonesia. Sakit kena landung mana tadi. Nah Tuhan bersifat hayat sama basar kalam. Nah kalam diunjuki pulang kita nah kalam muntung ada ilat ada kalam kadada ya bisu maka orang bisu nih angah terus kada bisa nyambat julak kada bisa ngah aja wadah kami itu nang bisu tuh ngah aja anak ngah ajar kayak itu orang bisu wadah kami ngarannya ios bakal warga kan kami ios kami ngalar bahari paep gelarannya paep itu engah aja bila tetamu aku engah aja angah terus joko julak aku joko anak penuhannya lain angah julak engah aja tatap aja engah. Orang bisu tuh laka pasar nang berjualan nih acil hujan nang bisu ngah aja bahasa isyarat ngah aja menyucok tangan gini jadi aja acak lanji bener si bisu ini jar ada aja si bisu ya. Maksud si bisu itu cincin nih berapa harusnya tuh nih jari manis nih nanti cucok ke sini ini kada ajar aduh udah ampihan kena udah laisa kamitslihi syai'un Tuhan itu kada ada seumpamanya wa huwas samiul basir ia maha mendengar lagi maha melihat nang paling mendengar nang paling melihat itu hanya Allah Ta'ala.